berita Bang, mungkin Ahmad Dhani sudah dibalikin ke Cipinang. bukan Cipinang. Nah, Betul gitu ya. Kemarin putusan 1 tahun dari Surabaya. iya. Yang beritanya Ya hari ini katanya sudah dibalikin, itu seperti apa tadi? Oh. Kalau kondisi saat ini Mas Dhani sehat secara fisik, tapi tadi ada keluhan yaitu batuk, mungkin kecapean atau masuk angin gitu aja sih. Kalau terkait keluhannya itu aja tadi saya tanya. Gimana Mas, sehat? Sehat, tapi agak batuk aja gitu. Mengenai kamar tahanannya sendiri seperti apa Mas Dhani? Mengeluh nggak sih mungkin dicampur dengan tahanan lain? Kalau nggak ada dari awal, ketika awal-awal ditaruh di sini juga memang kan berbaur dengan tahanan lain ya, itu nggak ada keluhan. Ya keluhannya kalau dulu awal-awal asap rokok biasa lah, karena apa namanya pendaling ya, masa pengenalan lingkungan, paling itu aja sih. Kalau terkait yang lain ini sih nggak ada keluhan. Artinya ada permintaan khusus dong. Artinya kan Mas Dhani sendiri lagi batuk nih. Ada permintaan khusus nggak sih mungkin disatukan dengan tahanan yang lain. merokok atau seperti apa? Ya kalau permintaan khusus sih nggak ada, tapi kan kalau misalnya ada yang ngerokok paling ya pindah tempat. Maksudnya misalnya ngerokok di sini paling agak minggir sedikit lah, kurang lebih gitu ya. Tapi kalau terkait penempatan mah sama semua, nggak ada perbedaan. Oh, tuh, Kalau terkait tahanan itu. terkait penyembuhan Mulan sendiri di dalam seperti apa Bang tadi Bang? Kalau biasa ya keluarga, momen lebaran biasalah silaturahmi antar suami istri. Tapi tadi sangat menarik itu ada di momen misalnya anaknya Mas Dhani yang cewek Sapia. Itu sangat bermanja-manja sekali lah dengan ayahnya kan. Kebetulan kita tahu lah ya, itu anak atau putri satu-satu dari Mas Dhani yang mana waktu ditahan di Surabaya itu ada satu momen yang tidak bisa dilakukan bersama, yaitu ulang tahunnya Sapia. Nah itu mungkin itu aja sih. Yang selebihnya sih umum-umum aja lah, sebagaimana mestinya keluarga jenguk gitu aja sih. Sempat nangis gak sih Ahmad Dhani ketika kan kemarin sempat nangis juga tuh ketika putrinya ulang tahun Iya. datang. Terus dia pas tadi ketemu. Tadi enggak, justru tadi senang, gembira karena apa istilahnya itu bermanja-manja justru. Jadi nggak ada nangis tuh nggak ada. Jadi justru tadi momennya kekeluargaan banget. Pembicaraan pun nggak ada yang spesial, nggak ada yang bicara yang aneh-aneh seputar dengan keluarga. Misalnya kayak Mas Dhani nanya Sapia sekolahnya bagaimana, bandel nggak makan belum, gitu-gitu aja sih. Nggak ada pembahasan yang serius-serius. Bang, pertemuannya tadi di ruangan khusus atau di? Enggak, kan kalau di sini kan dikasih kayak ruang bertemu umum gitu ada. Kayak semacam meja bangku gitu, umum berbaur dengan yang lain. Enggak ada ruangan khusus. Kerinduan Ahmad Dhani seperti apa sama anaknya Bang yang Bang lihat tadi ketika mereka berkumpul keluarga? Kalau dilihat momennya sih ya itu tadi saya bilang sangat akrab. Kerinduan ya, mungkin seorang ayah ya, ketemu putri, ketemu anak yang paling kecil juga. Tapi paling ini tadi sih yang putrinya, si Sapia itu. Karena kalau yang kecil banget itu kan mungkin masih belum ngerti atau belum tahu apa-apa ya terkait kondisi dengan bapaknya. Tapi kalau yang cewek saya lihat sih agak mengerti gitu kan, karena kan mungkin banyak pertanyaan. Misalnya awal-awal bapak kok nggak pulang gitu, agak mungkin dijelasinnya apa sama ibunya sih kita nggak tahu. Tapi yang agak itu sih ya Sapia itu yang mulai mengerti lah gitu. Bang, ungkapan kerinduan